Chyitdap ai hpung zawi, banshaw, ngwingawn wangzan ni shan ga aw, tsawra ai nu wa ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ga, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC, mu na kyit hkai magam dap kaw nna, shapoi ya nga ai, KBC nsen mu na online TV news lamang kaw nna hkap tau la ga ai law. Ya ten kaw nna, 2023 ning September shata, 11 ya kaw nna, 15 ya laman lu la da ai shiga ni hpe, ngai shadang Labang Zaw Jun kaw nna shalai ya na re. Shawng nnan KBC Ginjaw Rung shiga ni hpe shalai ya wa na re. Vocational Training Laksama sharin lamang shiga, ndai shiga hpe Maru Seng Myu Ring kaw nna ginlen ya wa na re. KBC bungring magam dap kaw nna woi awn let lahkawng lang na Vocational Training Laksama shara tai sharin lamang hpe 2023 ning September 10 ya kaw nna September 30 ya du hkra akye KBC bungring jawng hta sharin nga ai lam chye lu ai. Ndai sharin lamang gaw hpyen yen IDP nu wa ni hpe madung sharin ya ai lamang re. Hpyen yen IDP nu wa ni mare buga hte bai wa gaw sharawt ai ten, tinang a buga masha ni hpe bai ginlen ya, woi gaw gap, maga mi hte dinghku kata shang gumhpraw lu nna, bungli madu ni tai wa mu ga ngu yaw shada let, galaw ai re lam, lit hkam sara num Seng Lu Htoi kaw nna chye lu ga ai. Ndai sharin hpawng hta du sa ai ni gaw, Myitkyina ginwang na marai mali, Manmaw ginwang na marai lahkawng, Sama ginwang na marai langai, Waimaw ginwang na marai masum, Htingnai ginwang na marai mali, Putau ginwang na marai lahkawng, yawng marai 16 tup sa du sharin hkam la nga ai re. Sharin hpawng hta Laksama ta hpaji furniture hpe madung tawn nna, sara Maran Ja La sharin ya nga ai. Ndai Laksama ta hpaji sharin hpawng hpe asak pang garan da ai lam gaw n nga ai rai tim, buga de wa mat ai IDP kawa la ni hpe bungli madu tai wa lu na matu galaw ya ai lamang re lam shiga na lu ga ai. Laili laika sumrai ka shingjawng shagrau sha-a shiga, ndai shiga hpe Nsen Seng Nan kaw nna tsun dan ya na re. Laili laika sumrai shingjawng shagrau sha-a shiga, KBC laili laika hte htingdip magam dap kaw nna woi awn ai sumrai shingjawng shagrau sha-a lamang hpe, 2023 ning September 13 ya shani kabu gara galaw la lu sai. Ndai sumrai ka shingjawng lamang a yaw shada lam gaw, KBC 10 ning masing hta ahkyak kaba langai rai nga ai Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai lam hta, laili laika hte htunghking grai ahkyak ai, anhte a hpung masha kaji kaba ni yawng mung, jai lang lu na matu hte madang tsaw ai dat kasu ni hta, anhte a laili laika aga ni hte hpung jat hpaji ni hkaja sa wa ai lam hta, anhte a laili laika hte hpaji ni hpe mahkai da ya lu na matu yaw shada let galaw ai lam, laili laika hpa-awn Rev. Lagyawm Hkawlup kaw na chye lu ga ai. Du na ra ai shaning hta, 10 ning masing ga baw kaw lawm ai ga baw ni hta na ga baw langai hpe komiti ni lata la nna grau hkrak ai hku galaw sa wa na lam chye lu ga ai. Ndai sumrai shingjawng lamang hta shang lawm ai ginwang ni gaw, Myitkyina ginwang, Uru Singmaw ginwang hte Waimaw ginwang ni rai nna, nambat langai lu mat ai ginwang gaw, Uru Singmaw ginwang, Mazup Yang buga na Ninghkawt mying ai lung hkrut lu mat sai re lam hpe matut chye lu ga ai. Ya ten kaw nna ginwang shiga ni hpe shalai ya na re. Mungmaw ginwang shiga, Mungmaw ginwang shiga hte seng nna Sara Maran Naw Di Awng shalai ya na re. Mungmaw ginwang la magam dap kaw nna woi awn galaw ai, yinam ta la kanawn mazum sharin hpawng hpe, 2023 ning September 10 ya kaw na 23 ya laman galaw nga ai lam chye lu ga ai. Ndai sharin hpawng hpe lai wa sai ten, rap law law hpaw ninghtan nna, sharin ai hta grai awng dang ai hku, kanawn mazum sharin lu ai rai tim, ndai ten na masa a majaw, ginwang kata buga hpung 23 nga ai hpe, rap masum garan nna, sharin nga ai lam chye lu ga ai. Ndai yinam ta la kanawn mazum sharin hpawng a yaw shada ai lam gaw, KBC kawa la ni a myit jasat hte maren, lam shagu hta zet let kung kyang ai hte, woi awn lu ai kawa la byin tai wa lu na matu, ginwang kata na kawa la ni, ka din, ta din, shingjawng let mung, shada kanawn mazum ai hku nna, lam shagu hta rawt jat wa na hpe yaw shada let, sharin hpawng galaw ai re lam, ginwang la hpa-awn Rev. Zinghang La kaw na matut chye lu ga ai. Chihpui ginwang shiga, masum lang na sut sharin bawngban hpawng shiga, ndai shiga hpe Tsun Myit Awng kaw nna tang madun sa wa na re. Masum lang na sut sharin bawngban hpawng shiga, Chihpui ginwang sut magam dap kaw nna woi awn let, masum lang na sut htam shi jahpan jep hpaji hte seng ai sharin hpawng hpe, 2023 ning, September 11 ya kaw nna 15 ya laman, Chihpui buga hta galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Ndai sharin hpawng hta ginwang magam gun ni, buga amu madu ni hte ginwang sut komiti ni shang lawm sharin la sai re. KBC htam shi masing, KBC shi ning sut masing hte jahpan jaram hte seng ai lam hpe, Rev. Mangki Hkawng Num kaw nna sharin ya sai lam, Chihpui ginwang muna hpa-awn Sara Chyang Maja Yawna kaw nna chye lu ga ai. Ndai sut hte seng ai sharin hpawng hpe, htam mi hta kalang sha galaw ai lam hpe matut chye lu ga ai. Shiga ni hpe shalai ya ngut sai. KBC Ginjaw Rung, magam dap, ginwang, buga ni a shamu shamawt nga ai, laklai lamang ni hpe online TV shiga hku nna matut shapoi ya na ga ai. KBC Nsen Muna online TV news lamang hpe hpaji jaw mayu ai lam ni nga yang, page chat box hte phone ni hta ading tawk hpaji jaw la mai nga ai. Chyeju kau bai aw, yawng hpe grai chyeju kaba sai law.